chini o bike rally no chwng tabuk no release khlai rwsinai. Oro kaisa kar de, oro. Oi. Single na? Oro kaisa, oro kar de. Nangkhe bo thwirwnai phano se kebe Tipraland tongo. Takhuk tei bukhuk rok, chini paiphlaiya hambai ma rwgo. Taibo hambai rwgo chini no central ni chini kwbangma leader rok paijak. Borok no chini paiphlaiya hambai ma rwgo. Chini sara rajyo bebere kaisa no awaj. Greater Tipraland. O Greater Tipraland ni awaj o bodol bodol chini khlai. Chini 1 tarik theke chini 10 tarik porjonto sara rajyo bebere kaisa no awaj no Greater Tipraland ni bagwi choba khlai chini bike rally. Tamoni bagwi bike rally se ma khlai wngkha? Chini Delhi office ni bagwi chini Jantar Mantar khai chini sikla bodol rok chini Greater Tipraland sanai. O Greater Tipraland jodi chini rwya khlai, chini sara rajyo bebere chini andolon khai chini Greater Tipraland tabonai. Chini songbidhan onujayi chini Greater Tipraland ni kaisa naharmung ba o bai o naharmung twi chini pal baksa khai baksa lai. Thangkar mai chini Greater Tipraland tabonai. Oboni bagwi joto parani takhuk tei bukhuk rok chini Greater Tipraland no bodol bodol somorthon khlaimani bai nono paiphlaiya hambai ma rwgo. Tei chini hambai ma rwgo joto lukurok, lukurok, para logi, bura busu, joto bo chini Greater Tipraland ni je mari o pal baksa khlai phaisi di 2023 ni bisi thansa hwnkhe chini dabi tai kwtharo kwmari khanai. Tamoni hwnkhe 2026 salo kaisa delimitation wngo, o delimitation wngo chini jati tai dopharok twrwk twrwk khlai kwmari khanai. Oboni bagwi jotono pal baksa khlai, khorang baksa khlai, tisanai tongkha Greater Tipraland. We want justice! We want justice! We want YTF! Long live! YTF! Long live! Tipra Motha! Ayuk lok! Tipra Motha! Ayuk lok! Maharaja! Ayuk lok! Maharaja! Ayuk lok! Tiprasa! Ayuk lok! Tipra Motha long live! Long live! Long! Tipra Motha long live! Chini gana sana ke lachiya kiriya. Chini gana sana ke lachiya kiriya. Chini gana sana ke lachiya kiriya. Kiriya, kiriya. Kota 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 kota. Chalo Delhi! Chalo! Chalo Delhi! Chalo Delhi Abhijan! Chalo! Chalo Delhi Abhijan! Chalo! Belai no hambai. Tini Sabroom district ni chini Rosiyamukh block under o kaisa YTF bai ringjak bike rally wngkha. Jotono manjakha o jaga o more than 1000 above bike tei gari rok chwng o jaga o nukha. Tei borok assemble wngkha. Aboni bagwi jotto je phaimanjak phainai ani sikla, tai sikli, tai okra chakra je o rally o manjak phainai no jotono no Tipraland ni chibai tei hamjakmung yapharo. Chwng tini tamoni bagwi chwng khlaina nangkha hwnkhe main karon khe chwng phainai 16 tarikho Delhi Abhijan thangwi tongo. Abo hwnkhe chwng chini demand, charter of demand tongo duita. Chwng kaisa hwnkhe chini Greater Tipraland, je a movement no chwng dakti dakti Tipraland tubui phaimanani. Tei kaisa hwnkhe chini 125th Amendment Bill je thanai o Guwahati o pass khlaijakmani, a bill no teisa haino hai a jaga o phainai January session o saklaijaknai. Abono twinai chini awaimung panda, chini movement ni bisingtwi chwng abono chwng success khlainani bagwi nai je India government chwngno dakti dakti implement khlai rwthung hwnwi nai chwng phainai 16 tarikho chwng movement thanai. Hwnkhe aro chwng 19:20 rogo chwng thangwi soknai, aro chwng dhorna rwnai. Hwnkhe aboni simi ya chwng je tong songnai rok chwng oro je thangya Delhi o dhorna rwya rok, oro bo chwng district wise khlainai tabuk duita district o kaisa gathering, Amo hai khe chwng joto jagano chini political district o chwng kaisa kaisa dhorna achuknai, sitting demonstration. Chwng Tripura haste o bo chwng obo sara Tripura o chwng kwlwirwi tongnai, tai Delhi o bo chwng obo sanai under India government under Article 2 and 3 je Greater Tipraland Constitution o je swijak tongmani abono chwngno risitung, chini borok kusung kusung thansitung hwnwi nai chwng obo. Media rokno chini tinini bike rally ha Delhi Abhiyan ni bagwi. Tinini o bike rally o chwng kwbangma positive mankha, lama lamtwi chwngno chini khajani takhuk tei bukhuk songno chwngno chubachu rwi tei bo chini kha tongthok. Chwng naio thangsa, thangsani bisingtwi chwng chini Greater Tipraland no adai khlainani naio. Jati Greater Tipraland keboni odhikar no sekglak, joto boni odhikar no rwnai, bo odhikar no chwng adai khlainani bagwi chwng youth ni bisingtwi, YTF ni bisingtwi chwng thangsa khlai yapri sai tong and rally khlai sara Tripura rwno chini rally wngnai. Sudu Bistimukh simiya, chini khana bo onyo jaga o tongo, Bisramganj rogo, tei 6 tarik o tongo, 7 tarik o tongo. Chini 7 tarik o Monu Julaibari o wngwi tongo. Tei Santi Bazar bo wngwi tongo. Chwng tinini o rally bo tai chini kwbangma masingsa khlai tongkha chini. Special ang hambai ma yapharo chini je bike man rokno je bike chalogwi aswk masingsa khe bike chalogwi chini loge rwmani bagwi. Karon bongni chwng youth rokni chubachu manma bai chwng teibo agai manai chini Greater Tipraland no chwng daktino adai khlai manai hinwi ang kha. Hambai. Tini chwng Sabroom district YTF bai ringjak kaisa kotor bike rally program khlai tongo. Oro phai manjak phaikha chini YTF ni Central Committee ni Secretary Sir Romen Debbarma. Tei oro phai manjak phaikha chini block ni President Mukesh Tripura. Tei yang o Rishyamukh block ni district ni president, member Chiranjit Tripura. Tei oro teibo leaders kwbangma tongo. Chwng o jaga o chwng gathering, chwng kom se kom chwng gathering khlai tongo o jaga o. Kom se kom 1000 ni above chwng oro chwng bike rally khlaikha chwng joto sikla rok. Tabuk chwng yang tike guribai tabuk Ratanpur ni simi chwng chengwi nai. Chwng Gabarsora o, Gabarsora tike habwi North Sunaisori, Maharanipur, tai Dhananjay Nagar, Maharanipur, tai Shibpur, Shibpur tei par phainai chwng next o jaga o back phai phainai Ratanpur o, Ratanpur o, o jaga o chwng kisa bazar soba chikon sasa khlainai. Borok thana muchungnai, chini logi rwna muchungnai, chini khorangno khwnai tongnai takhuk tei bukhuk songno chwng tinini bike rally ni bisingtwi chwng kobogwi narwgo, jatwi chwng bwskango chini movement o chini participate khlainai.